Hola, hola. Chino de mierda. Patrick, empieza el reto ya. Coño. What the fuck? Bien, muchachos, para hacer las cosas bien acá, vamos a medir el alfajor en 3 partes, ¿entendés? Así podemos comer los 3 la misma porción de alfajor. ¿Entendés? Eso pinche piernona. La colita, Irene. ¡Ay, pendejo! Hola, Capot. No, placa ¡Oh! El agua sabía mal, lo prometo. Todo me sale mal, la remil. ¡Cerra la puerta! ¡Se me va el aire! Córrete. Mamagüevo. Everybody on FaceTime talking about you like Steve Harvey. Hey. Look, y'all really think he look like Steve Harvey? Huh? Gracias por tu compra, que tenga excelente día. ¿Por qué tan sola, amiga? ¿Perdón? Perdón. Perdón. Tal vez no sepa lo que hago, pero luzco genial haciéndolo. ¿Qué le hiciste a la niña? ¿Qué le hiciste a la niña? ¿Qué le hiciste? ¿Cómo que te pasó de lanza? ¿Qué le hiciste, Pepe? Pepe, te pasaste de lanza, ¿eh? Ma, ella encontró un plumón ahí y luego se empezó a rayar. ¡Ay, toda la cara! Suri, ¿quién te pintó?
Cuchi. Cuchi. Che, hermano, ¿tenés chicle? Sí, hermano, mira, ¿cuál querés? Tenemos frutilla de menta. Che, ¿vos me podés recomendar alguno? Sí, mira, este de banana es el mejor de todos. Al mí. Hola, ¿alguien quiere papas para el desayuno? Se fue la luz. ¿Qué es lo que más te gustaba hacer de niño? Mira, yo amaba hacer castillos de arena con mi abuelo. Hasta que un día mi papá todo exagerado llegó y... ¡Oh! ¿Qué estás haciendo con las cenizas del abuelo? Hola, amigo. Hay una concha. What? Caraca. Sus marcas, ¿listos? ¡Fuera! Llegaron justo los animadores de la fiesta de mi hijo. Hola, la animación. Pásenle, bienvenidos. Justo los animadores de la fiesta de mi hijo. Hola, la animación. Pásenle, bienvenidos. Black Panther, Stacy, perfecto. ¿Y Spider-Man? ¿Qué buenas preguntas? Ah, Spider-Man. Ajá. Esperaba al Spider-Man de este universo. No se estrese, los niños no se van a dar cuenta. ¿Ahora qué hago? ¡Búrlelo! Así no, que le pegues un baile. Contaré la historia de una familia. ¡Que te lo lleves! No te me lo llevo. ¡Con el balón! Con el balón. Vámonos. Darte el balón. Hombre, ¿para qué lo invitaron? All week, it's nice to actually take a break and have a little fun. Yeah. Cannonball! Vete pegando ya. No, vete ya. ¿Qué camino para Mano. Mientras Patri toma agua, les aviso que pasaremos a TikTok porque YouTube no da risa a la verga. Ella es la que derrota a It. Mis chicas hermosas del Perú. Estoy buscando una chica soltera, bien solterita, porque yo soy un solterón de 27 años. A ver, ¿quién se quiere Mi casarme hermana conmigo? es A su ver, sueño. ¿quién? A ver. Oh, al toque, Tiene llámame potencial. y yo estaré presente ahí y llegaré con una sorpresa, mi amor. Qué rico. ¿Qué estás haciendo, abuelita? Caca. Qué señora tan activa. Quisiera tener tus fuerzas para irme a la mierda. Solo se cayó esta cajita. ¿Qué habrá adentro?
hago lo que a mí me da la gana, vivo mi vida como la quiero. 5 PeppaPig.exe captados y vistos en la vida real. PeppaPig.exe es el mismo Amiga, ¿te caíste? 5 Ay, el abuelito de mi ano. Ohio, me han dicho que tengo la voz de Bakugo. Que puedo hacer la voz de Ba. Qué día tan aburrido. Pero me mira y me dice que la lleve a tocarla. Yo tengo el poder de lograr que la piel se le dice. Que cuando me vaya a venir la avise. No voy al gym, mira cómo es. Y arreosa. Pero pregúntale la contraseña. Come here, girl. Okay? Girl. Okay? Come here, girl. Okay. ¿Qué es chocho? ¿Te pareces a ella? Grabé un video, no sé qué voy a hacer, pero qué mierda es esto. No sé qué grabar. Denme ideas en los comentarios. O sea, güey. ¿Me entiendes?